Shalom, oras madihita amang inang sosong ni napo 10 na madoho ti parminggot di bagas sadaryo. Adorak so ta mulai marhada ulaton do debata tapake mati kisah ngobas martangnya ng meta di bagas arwat tabi martangnya ng meta. Amin. Tapuji Tuhata, mare de mehita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, nato mapalangi dohot tanaon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia, jala akarabuni pahean na manggohi bagas joro, jonjong di atas suru-suruan serafim, jala masih jauh manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaon naliat portibion. Haleluya. Martang yang mahita. Ali di bata situlusada, di bata ama, anak dohot todi parbadia. Nama dok mauliati mahami tuho ala ditopa. Di palua jala di parbadiai ho hami hinorhon ni asido tolong ni roham na gudagi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaran dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak. Pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di hasusuda ni bohal nami tuhara jaumu na di benua gijangi. Asa di disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Tapuji tu hata marede mahida.
tatangi huma patik ni bata di minggu sadarion ima patik paduahon do lapatanna patik paduahon dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manang ahan na di benua gijang doho na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yanggo tunggabe sisobaon manak siuluan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsobat tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi ulua begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan ido sahana atau rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bar tu patik mi amin tapuji Tuhan ta marede mahita tato potima dusatta tua dopani di bata martangiang mahita ali Tuhan de bata pargugu naso hatu dosan jala amanami huju hami do guarmu nabadai ala natar gugut hami marningot dosa nami sai marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni di bata nagabe jolma alani hami namate jalana hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangod dihok kami hasi maroham dihami sai patotong ma dihami roha hamuloteo tuho otod di porbadia pangapul dina marsak roha pamalum masalhut na bernit binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asi ni roha sayunak tulak kami say tangihon mahami ho ali di bata ama anak do todi parbadia tabi gema hata baga-baga taringot tuhasisani dosa Roma hamu tuau asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah tuk sura rara dosa muna songon abit bunga dap botardo bainoku songon itak nak perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse hasang apa madi di batana di gijang amin. Tapuji Tuhan ta mari dimahida.
Tatangium mahatani di bata epistel di minggu sadarion natar surat di Rom bidulima mamuka ayat sada 1 ayat 5 di ayat naparpudi rakmahita songonom madidok asadung di pitori hita dalan haporsiaon mardame mahita doh debata marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Alai lumu bisian hidope ai tala sodo nang akka hapersuhon ala taboto di orhon hapersuan nido hapengeton ni roha alai dangna murak hita bahenun ni pakirimoni ala nunga diusehon tu bagasan rohata holong ni rohani di bata marhite-hite toddi parbadia naun nilehon nai tu hita hido sahakna martua dona tumangion hatani di bata jala nau peopsa amin tapuji tu hata mare demahita taha tidak kom maha porsiatai songon nahina tidak kon ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di dibata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi doh tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova nasasadari imana tinubuon ni si Maria naga begabean siatot di porbadia ada orang sohabubuan ido tu hatta natu maon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banu toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo la hudul nuciamun debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani di sima imana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon namate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hataupan ni halak Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namado mulak mangulu sogo daging ni halak na umate do dihanguluan na sora sudah amin. Tabegima edekor sian punguan inahana.
kabigima titing ni huriata. Shalom, horas madhita saluhuna. Tabigema tikting namasa, doho nanek pamasaon di Huriata, Minggu tanggal 15 Juni 2025. Naparjolo, Pakkobasion, Gowarni Minggu, doho topik Minggu. Gowarni Minggu tasadarion, Minggu Trinitatis, doho topik Minggu, maniktikon tahun parasin rohaon sia Jahoba. Sada titik 2 Padidion Nabadia di hari Minggu sadarion 15 Juni 2025 di parmingguan pukul 10.30 WIB patupaun ni Huriata do Padidion Nabadia tu yanakon ni ruasta ima sada keluarga Ardian Yose Simare-mare Inata Yuli Andriani Borumanalu Sianwik Tengah. 2. Dewan Koinonia. 2.1 Calon Situa di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 di Parsermona Perhalado Nunga di Jakob Perhalado Nagabe Calon Situa di HKBP Keramat Jati Ima Naparjolo Tutiona Boru Tambunan Sianwik Cililitan Besar. Napaduahon Amran Siburian Sianwik Balikambang. Tatangyakom Manasida Asamargogo Mangula Nanainggabe Parhalado di Huriata. 2.2 Punguan Inahana di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 Nanaingro Borha do Punguan Inahan Nani Huriata Magebati Huria HKBP Gedong di parmingguan pukul 10 WIB Nani huluan ni Inak Pendeta Resort Pendeta Dr. Ana Cehapera Pangaribuan sekaligus pasahaton hata pertandingan perpuri nasida di Pakubasi di HKBP Gedong. 2.3 Seksi Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 Nanaingro Borha do yana kota sekolah minggu mulai kelas TK sahatu kelas 6 SD Madoho tirit-tirit tu perkemahan bumi pramuka Ragunan sialani i masohot do permingguan sekolah minggu di hari Minggu. 2.4 Parguru Malua angkatan tahun 2024 Sahatu 2025 Naparjolo di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 Nanengro di pukul 10 WIB patupaun ni Huriata do ujian tertulis tu yanakon ni Huriata Parguru laos diuduti gladi kotor. 2. Di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 patupaun ni Huriata do ujian lisan tuyanakon Parguru Malua manak pelajar sidi duk sidung ujian di patupa gladi bersih. 3. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 patupaun di Huriata do acara maka tidakon haporseaon manang lepas sidi tuyanakon Parguru Malua jala permingguan masuk pukul sia WIB. 2.5 Ruas Nataba Mamuka di hari Minggu sadarion tanggal 15 Juni 2025 Nunga tajalo gabi ruas nebaru baru marhasohotan ima keluarga Dumes Hasudungan Pardede Inata Yesika Boru Situmorang tinggal nasida di Jalan Pucung Tolu RT 010 Sada RW 04 Balikambang masuk manasida tuwik Balikambang. Tatangyak koma asagabi ruas na mangulu nasida di Huriata. 2. Mamuka Minggu sadarion tanggal 15 Juni 2025 nunga tajalo gabi ruas ne baru merasohotan ima keluarga Sansen Situmorang
Inatta Rini Noviani Boru Manurung. Tinggal nasida di Jalan Rawajati Timur nomor 3, RT 08 RW 08 Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan. Masuk manasida Tuwik Kalibata. Tolu, Mamuka di hari Minggu Sadarion tanggal 15 Juni 2025 nunga tajalo gabi ruas nabaru baru merasohotan ima keluarga Indra Setiawan Pakpahan Inatta Kristina Boru Hutajulu. Tinggal nasida di Jalan Kerja Bakti Pitu RT 00 Sada RW 007 nomor 72 Kelurahan Makassar, Jakarta Timur. Masuk manasida Tuwik Makassar Sada. Opat, Mamuka di hari Minggu Sadarion tanggal 15 Juni 2025 nunga tajalo gabi ruasne baru marhasohotan ima David Bisar Halomuan Nadeak Inatta Olivia Yolanda Rosa Boru Lubatobing. Tinggal nasida di Jalan Kampus RT 004 RW 04 nomor 10 Kelurahan Duku, Jakarta Timur. Masuk manasida Tuwik Duku. Tatangnya koma anggiat gabe ruas nama ngulu nasida di Huriata. 2.6 Pertangyangan Naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 nanengro patupaon ni seksi Naposobulung do Pertangyangan Naposobulung dibagas ni keluarga C. Siregar Inatta Boru Manurung Manang Bram Siregar. Alamat nasida Jalan Enerbang Raya nomor 100 Sada RT Kosoksia RW 02 Kelurahan Tengah. Masuk mulai pukul 10 WIB manang pukul 4 sore. Tatoso mainat yanakotai Naposobulung asa parsidoho nasida di Partangyangani. Tolu Dewan Marturia. Tolu Titisada Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangion Manang RPP HKBP. Di hari Minggu Sadarion tanggal 15 Juni 2025 Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangion do buku RPP tahun 2002 bab 4 poin sada M halaman 33 ima Opat titik sada. Petugas napayaton doho napatupaho bunga altar manang bunga langgatan. Petugas napayatso doho napatupaho bunga langgatan tu hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 ima Sianwik Rabutan Sada. Opat titik dua. Parhusoron Partikian pelatihan database dohot penyeragaman laporan keuangan. Marningot Gokon Sian Panitia Tahun Transformasi nomor 026 garing PTT garing D8 strip DKI garing onom garing 2025 tanggal 7 Juni 2025 ima pelaksanaan pelatihan manang workshop database dohot penyeragaman laporan keuangan nasihat semula di tanggal 22 Juni 2025 marhusorma pertikian ima hari tanggal Jumat tanggal 10 sada Juli 2025 mulai pukul 10 WIB sahat tu 10 WIB maringanan di HKBP Jati Waringin. Tikting tambahan nunga marujungolu amatta Sudirman Marpaung manang Opu Amoraduli tutup umur 60 tahun nahina baluon ninata Marlina Lubanggaol Sianwik Makassar Sada. Moding di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025
pukul 02.30 WIB duk siduk permingguan botari buadon di keluarga do tua ulani huriata jala nunga di patupa permingguan di rumah duka rumah sakit Polri Nakin tatangnya koma asahatop tarapul rohani keluarga songonima sahat nitikting di minggutta sadarion akka nason di jahau di tiktingon boy mata jaha di WA group Wiktabe manang website HKBP Keramajati. Shalom Horas. Tabegima edekor sian punguan ina diudutima punguan kor ama. besar
Terpuji Tuhan, mari demehita, laos tapasaha ma pilihan, sada ado sadabi.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras meta salu nakamangina. Hatani debata terpuk jamita di hari Minggu tasadarion. Ima sian natar surat di buku ni panurirang Jesaya bidu 10 sada. Mamukasian ayat sada sahat rodi ayat sia. Sungonom ma didok kata na disi tapai hutihut ma. Songgop do tuau todini duha Jahuba. Ala nang miniahan ni Jahuba au mamaritahon berita nauli tuhalak nadangol. Marsuru au pauli-uli halak parroha na bujok. Maniktikon haluaon tuhalak natarhurung. Dohot tuhalak natarrate buhani urungan. Maniktikon tahun para sinirohaon sia Jahuba. Dohot ari pertubulan ni debatata. Mangapuli saluhut namarsak roha. Laho pahisa roha ni halak namarsak di Sion. Mangalehot tunasida tupal sikat ni sirabun. Niak las ni roha sikat ni arsak ni roha. Ulos namar haduhuan sikat ni todi natahuton. Gabe targoar nasida, hariara hatigoran, suas-suanan, bahen puji-pujian di Jahoba. Jadi nasida mah paulihon akanaung leling tarulang. Akanaung tartabad di Narobi. Nasida muse pajong jokko dohot pai baruhon hutana tartaban akanaung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmaha dorbiana jala akani anak ni halak siliban pangulamuna dohot tukak porlak anggur muna alai anggo hamu targoar akka malim ni Jahuba parhalado ni dibatata donon na tuhamu sinamot niya kabang superbigu panganom muna jala hasa ngapon nasida do soluhom muna. Sikat ni haurahom muna na say laon. Jalom muna silopit. Jala ali ni hay leson marolopolop nasida di partalian nasida. Di bahini silopit doteanon nasida di tahun nasidai. Ikon maruli las niroha sa liling-liling na di nasida. Ayaw do Jahuba na holong roha di hati goran. Alay na magigi. Mida tabat-taban pangarupaon. Sa ilehonok kudo upanasida di bagasan hasitongan. Jala pahotok kutu nasida padan saliling-liling na. Ala terbarita diakka bangsu parbegu pinopar nasidai. Jala anak nasida di tonga-tonga niak kabangso. Sudi halak namar dida nasida tadaw muna ma. Nasida do pinopar ni napina supasu ni Jahoba. Ido sahat na. Amnak kamanami inanami na hinaholonga di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Dari sadarion di parmingguta sadarion Amma permulaan ni parmingguan natagwari ganup tahun minggu Trinitatis. Ngatatu silapatan ni Trinitatis imahasitu lusadaon ni debata. Ima debata natakas tahapor siay. Debata nataului jalana say toktong tapuji ala markuaso jala margugudoy bana
patupahon sianak kana subui tarpatupahita jolma di Portibion. Guar hasitu lusadaon nang somal didok situ lusada nataha porsiai mulu didok situ lusada toto tang nagabitulu di bata nataha porsiai ya kamangna hot do sada di bata jala guar hasitu lusadaon imana pasikopon hadirion ne debata pabua nasai toktong do ibana adong nasai toktong do ibana adong jalamian nasa liling ni liling na laho patuduhon huasona patupahon lomo ni rohana di tonga-tonga ni Portibion ima laho manghumi dohot patupahon akan dinggan di ngolo ni saluhuk dahita colma ima naolo majakon naolo makka porsiai naolo mangului dohot na say toktong uduk patuduhon pabua di bata situ lusada ima di batana bui patupahon tu AHP na di hari koton ni kita jolma di Portibion. Toto mari hitei na patut ma saluhuk na hita jolma ikon uduk dia dupanna. Mari hite hapor siaoni. Dalam olo soapala olo maka porsiai hasito lusadaon ni debata. Kalau memang tidak ada yang mau mengakui dan percaya terhadap Tuhan Allah yang Trinitatis, Tritunggal. Dada pola paksaun ni debata itu asa dihapor siai bana. Asal mah unang di parwaroa, manang unang mah di palia-lia ibana. Ala dihasuguhon debatado tutu pangalahon yakka nasay parwarahon do nasay palialiahon debata. Dalam mulus olo makka porsiai totunang ma apala do beniap patuduh pangalaho na parwarahon debata situ dusadai. Jadi mulo harutuk kita dongat jol mape bolo di parwaroa jala di palialia donga colma gaboido muruk boido gabe hasusugo tuakka nasai parwaroa honi isi mahita jolma nalas rohana muladong na palialiahon manang muladong na parwaroahon mulorang parmusuon parbadama naro muladong nasai patupahoni muladong namabahin akasi songoni namabahin naso hinalomohon ni hita colma adong napatupahon sianak kadonga colma dangadong namakalomohoni dalahiadora tabigi atiak kamanginang berita narok sada danak nasay parwarwahon hobbarjabuna sada halak ama mulu dibereng amat tahun haruar di parwarwa di palialia jala saya dilesengi ma amat tahun ala memang adong na asing terbereng ibana horwa sian amat tahun ido bain na saya di parwarwa saya di palialia basugu marohani amat tahun yatuk madak dana kollos mati aima kalau memang dang di halo mohon ibana, mulu saya di parwarwa, saya di palialia, saya di leseng-leseng. Jala halak kita batak do. Tohodo molo di dok, masalah amat tahun na pitor di pamati dan akon ala na parwarohon ibana. Alay na taida di si imataringot to pangalahoy do. Alamemak pangalahon na sungunito tu na suringgabay na sopatut. Hatahoron na sopatut.
si bahenon tung na bohape inna. Jadi dang marlapata bemolo didok. Alanunga memang terjadi. Nangwa pala dipicang nian manang dipaingot tian. Jala dimaapon nian dan nama dokon unak pola dipamati. Daladang pola parlapata bemolo dok padoha si songoni alai bui gabe sada parsiajaran asa unang be masa na songoni. Mengingatkan supaya setiap orang jangan terlalu gampang lahu parwa-ruahon doh palialiahon dengan na colma. Iruasa dihita halak batak. Saya diajari, saya dipaengok, saya disungguli doh. Songo padohan yakka le tua-tua dihita halak bataki. Manat unang tertuk-tuk. Nanget unak terhubung. Selalu waspada. Selalu berhati-hati terhadap sesama teman, sesama manusia. Jala bohama muse molo debata na di parua-roa dohot na di palialia colma na di portibion. Susudah na mangulahoni na sumakka porsiai debatado. Molo so diha porsiai debata udah pala di palialia di parua-roa niya. Jaladak pasobuon ni debata itu tu mulu saya dong na parua-roa do na palialia ho ni pan. Na pasti umon na do. Jala nga taida do korro tu hatta Jesus tu tonga-tonga ni portibion tung disuruh debata ama ibana ro tu portibion. Pitor kudang do na say madulahi. Pitor kudang do naso majalo. Sahat tu nama dok puasa dohonon na anak ni dibatai hape jol madui ninna ima pangat tu sion na alai dak pasobun ni debata na pasti uhumon ni debatado alai dang dohonon nyak kana porsia tutu molotung ikon uhumon ni debata akka naso olo makka porsia ibana jala tari dia du. Dada pola ikon dohonon yakana porsia puasa pola songoni bahenon ni Tuhaniate sadok taksi pangatoi kita colma molo tungadong akapabahenan ni debata molo tungadong naung pinatupa ni debata sadok hobar tu lomo ni rohani debata sabingdo aha nanaing bahenon jalan nasubui tulahan ni manangise pe aha nanaing bahenon ni debata. Jala parbinoto ro debata molo tungarong na mabahen na supatut manang dohonon tu debata. Taboto do tutuanggo colma narong di tonga-tonga ni portibion say arong do napalialiahon debata napalialiahon tuhatay. Jala nga taboto berita nai nabarani madok Yesus itu bukan Tuhan. Kalau Yesus itu Tuhan mati saya ninna bamati matutu ala memang dipalialia do tuhat tayete ala dak dihalo mohot tuhat tay padoha si songoni molodang dihapor siai dak tarjalo ibana bauna ngapala di dok songoni ala di boto tuhat tay do pabua colma namia di portibion saluhut nai na tinopani debatat. Jadi memang anggo pabahenan ni debata dakyatu tu matsohot tidak pernah berhenti perbuatan yang dilakukan oleh Allah dari sejak zaman permulaan sahatu partikian jala sahatu saliling nileleng na nunga dipatuluhod debata pabahenan na asatung takas dipatuluhon nasa jolma na di portibion molo memang ikut tung olo hauduhon doho pangoloyon maradokpon ibana alai tutu tai dedo sejarah ni parnguluon ni hita jolma nadong
di tonga-tonga ni portibir. Tak sudi olo colma. Radi mangului dohop makaporsiai di bata. Harutung na makaporsiai di bata hian. Dohot na mangului di bata hian olo do sipata gabi mundur. Dang boy bertahan. Dang boy marsi hohot patuduhon nasay di bata di haporsiai. Sipata hirana haboratam mayra muladong naniaturhon ni di bata. Nanek siulahonon na tungiga be ditudali be di bata dang ulo be udok te di bata. Adong aturan-aturan na binahin di bata na tinutuhon di bata. Gabe didok may saya tidak mampu untuk melakukan apa yang ditetapkan oleh Allah. Alai yak kana perjului neme. Melo dia kepartikiat tadang arung rana madok dan ia turhon di debata na tinutuhon di debata na naik sudah honon yak kana porsia dang dohonon na dang boy tarulah honawi. Tumagom ma utarik koko nang apala mangului saluho na akana ni aturhomi ay mauldo hula honi ninna dang arong tutu nasongoni. Alai molo tu ngarok pe nasay paturuhon hauduhon na gabe mudur gabe ditarik kok debata gabe dipasiring debata na pasti tak pasobuan ni debatai. Gariada gabe patubuhon hasusugon ni rohani debatado moloadong nama kaporsiai hapedang di haporsiai. Jadi molo syukuro hana tang di pasobu gariada dipicang dipaingot jala dihukumi debatado. Kadang harong na boy mangurai manang naisipe ahana na yung bahenon ni debata. Jaladang harong na boy mangabati nang bahenon ni debata masongonon ikot tabati dahin na dang boy. Mulotado alania hado bain na di paro debata ay nasubar. Kenapa Allah mendatangkan air bah pada awal, pada masa kehidupan dahulu? Meragam na nyudahon ni colma nasoho barbe tulomon ni rohani di bata. Jala akka naung mangului di bata doy. Akka naung makaporsiay di bata doy. Tapi adok perubahan ni Panguloyon nasida gabedang dihaporsiay di bata gariada lam dipatuduhon akka pangulahonon naso dihalomohod di bata jala gabe dihasugohod di bata ma na nyulahon nasiday termasuk madesi na parwaruahon do na palialiahon di bata jala dung di paro di bata ay nasumari nang didok sinowak. Hadi bari tahod debata tu sinowak nekop paron nama na sumaria lay dang do honon menang didok sinowak. Bahasa kopola paromo na sumori na sumari Tuhan. Bahasa pola ikon uhumommu. Ikon repasonommu manang ikon pamatiommu sude jolmai. Nang gua pala picang asamu ba pangalahona dang arong dang barani sinowak madok sungoni. Ala memang dang boy pangatoi bana di nasi nakapan dohot nanaing bahenon ni debata. Isi mana boy mangorai, isi mana boy mangabati, manang isi mana boy atabay mau suruh tu debata te asa unang saya muruki bana asa unak saya dibay biak kana sudingkat tausul humma tu debata indak kana porsi dang naboy sadok lomon ni rohani debatado nekon saw tung manang AHP nanaing bahenon. Jadi dangarong nabuy matsalahod debata. Molotung di bayani bana songoni. Sadok jalma na say patuduhon na sopatut dohot na maralo tulomon ni rohani debata na pasti ekonohumon na. Jadi unang apala pangari masuk tutu debata. Naing manian adong hamubaon ni roha. Aido na pinangido ni debata. Molohita
ganuk minggu saya uduk do hita dia dupan ni debata, saya tapangi duduk hasisan ni dosa tutupai ngotok kita. Apa salah saya ya? Yang pasti dari yang tidak saya sadari ada perbuatan-perbuatan yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Saya patut harus hadir di hadapan Tuhan untuk memohon pengampunan. Sesama dosa nami Tuhan. Alaolo do Tuhan tai tutu manalpuhon aha pabahenan yak kana porsiai dia dupan ni debata. Jadi memang dihirim debata do asa pui dengan nasa ngulu ni colma natino panai di Portibio. Tuhan tidak menginginkan kehidupan setiap orang percaya yang dia ciptakan menjalani kehidupan yang tidak baik. Justru Tuhan menghendaki umat manusia yang dia ciptakan hidup dengan penuh sukacita. Eko merlas niroha. Unang parohon akan duduk di bagasan nguluna. Jala memang ido. Nah saya dipatupa di bata di ngulu nyak kana porsia. Tidak membiarkan ketika manusia berhadapan dengan kehidupan yang sangat berat. Ala memang saya toktong do dipatuduhon debata holong nirohana alai ala saya dong do nasolo makaholongi debata yedo baina sian sudut tu sudut dipaingot debata jolma di Portibion marhiti akapanurirang nasinurunay nasaunang makalupahon dengan bahasa ni debata na bui patupahon ahape ngapinarsita ni nasa jolma na di Portibion. Jala memang nunga dipatuduhon debata itu tuh takas doi dibayar debata songon panidangion napinasahat ni panurirang Jesaya. Dimana tabigi natajaha di turpuk tahun nakit. Pabuah namacay dengan situtudo pabahinan ni debata. Secara khusus di parngudon na sadiri. Nunga dialami. Nunga dibuktihon. Jalan nalos ima paingoton bangsonai asatung takas nasida paturuhon panguloyon. Hauduhon. Hala di batana saya toktong doradi patupahon akan aboy mabahen hasonangan mabahen akan adinggan. Omma na pinasahat ni panurirang Jesaya. Idahamuma songudia hinabalgani pabahenan ni debata. Nunga huhati dakko ni. Jalanunga takas hujalo. Ima na paingoton bangsonay ujui. Asa toktong uduk. Asa toktong radina sida mangului manggulahon ahape. Nani tonahon ni debata jala marasudut-suduk mai depatuduhon debata. Si anak partikian na parjolo sahatu partikian sinuaing sahatu saliling nileleng na alarodo tuhatay dipatuduhon do holong nirohana marhiti tuhatta Jesus Kristus jaladong mula tuhatta Jesus Kristus rodo ibana mo si marhiti to di parbadia idonata do hasitulu sadaw ni debata situlu sada na say toktong madjaga, na say toktong mangaramoti, na say toktok patupahon, akka naringgan dingulo ni nasa jolma, nasa yudok, diarupan ni ban. Jalata hirim do, pangaramoti yun ni debata. Alauduk do hita, tu debata nataha porsiay imana taduk debata situlusada. Nasa toktong do ibana patuduhon holong ni rohanay di tonga-tonga ni parnguluan ni hita jolma ido na pabuahon na sotarik konon ni debata na parjoloy nasa jolma dari Portibion alay rodo ibana marhite tuhatta Jesus Kristus marhite to di parbadiane kotakas
di jalo di haporsiai saluhutna aka nasa colma debata situlu sada ima debata ama anak tohot todi parbadia. Jala hati dakonotta do naung bongot do hita tuhara jauh ni debata. Naung terkuar do hita nasa nanian di harajau ni debata alaido. Nasa tok-tok tapar sita tahirim. Pabua naikot saya tok-tong di bagasan panggonggomion ni debata hita. Di bagasan pangaramotion ni debata dong ulut taikun hati dakonot tadu. Itu asa tahirip sudi nasa jolma iko bongot tu harajau ni debata. Alaolo uduk, alaolo porsia. Jala marhite na olo uduk naung bongot tu harajau ni debata sahat ma nangakkanadinggan. Sahat ma nangakkana pinarsita di ngulu ni hita jolma. Itu nata hirim. Songoninang natora sate nama buat danak sadarion. Tupat didion nabadiai. Kita juga berpengharapan supaya anak yang Tuhan berikan kepada kita, dia juga ikut merasakan betapa besar kasih karunia dan berkat Tuhan, supaya dia juga menjadi warga kerajaan Allah melalui kasih karunia itu. Ido nasai ta patuduhon sudi kita colma ikon gabisi panguloi jala ikon sai toktong uduk songon na pinatuduhon ni bangso Israel marhite si paingot na pinasahat ni panurirang Jesaya na diturpuk tau. Markuku mahita sa luhuk na. Didongani mahita sa luhuk na kamanginang. Ahape na tahirim, ahape na taparsita, tuhatay na tahaporsiyay, debatasi tulu sada ama anak tuhotod di parbadia. Mian ma ngaramuti hita sa luhuk na. Amin. Martanyang kita. Alay Tuhan debata jakuba manami marhite Tuhan Yesus Kristus rodohami tuado pamulaho madok moliate di saluhut naka dengan dibasam na setoktong di patuluh ko di ngulu nami sahatu partikiano oido hami di bagasan hahipason roh tu bagas coromon di nama muji do pasangapon guarmu nabadiai alahodo alay Tuhan na setoktong di hilahalahami patudu honak kanaringa di ngulu nami hido pain na kosayo duk kami laho patudu ho pangulo yon nami marhite hapor siyaw nami ale Tuhan say toktong ma urupi dongani pargugoy kami salukutna ala miya doho sa leleng ni leleng na di tonga-tonga ni Portibion laho patuduhon holong ni roham mabuan ngulu ni aka naung udok tuho dapotan aka alas ni roha dohot nadingga. Mauliati mali Tuhan saya toktong masungkuli pargugoy hami aka na porsiai asaboy hami patuluson sudi nasa nasinakapan ni roha nami bican liak kami di tonga-tonga di Portibion. Naktua kapartikian na naing rope saya homa nama tungani hami saluhu na lumobi dia kaulau si ganuparipe urupi pargugoya le Tuhan poi hami sahat makirim di nanaing macalo tinggan di basam dohot pasu-pasumi masa sudena ngakaruas di huria nami pehu pasahat tami tuho toktong maramoti le Tuhan na di bagasan las ni roha na di bagasan arsa ni roha hodo na upoto le Tuhan odo napat uson na boy mangalekon ahape na hinarikoton niyak karuas di huria. Namarlas ni roha sa isungguli asa toktong rotu ado pammo madok moliate. Na di bagasan arsa ni roha pargugoy songoruas ni huriam di bagasan sadarion na mangadupi arsa ni roha di naung porhat na hinakolongan ni roha na sida le Tuhan siat tunga-tunga di bagasna. Dongani pargugoy ma was di buriami. Ale Tuhan debata jakuba manami, ahape na huhiri pami, ahape na sinakapan ni rohanami, marhite huriamo piale Tuhan, oma na toktong mian.
lahu patuluhon akan adinggan, lahu patuluson ahape nasi nakapan ni uriamot wakatiki namengro. Mauliati mah upasahat kami nang diari sadarion. Adong donatoras sali Tuhan, nama buan ni anak kon na tuado pammo, lahu macalo pasu-pasu tuho marhite padirion na badiyay. Pargogoy natoras na sa tuktong boy mar, lahu mangacari mamudaya anak kon nasida wakatiki namengro, asa gabi toktong porsea lahu manguloy dohot mangihutok ko. Mauliati mahupasahat kami tuho di bagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namu. Amin. Tapuji Tuhata hutapasahap pilihat tamared di hita kedeta sian nomor 640 ayat sada. Masuk
mahita tulaon padidion na badia taparadi ma edeta sian nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 kemarede laus jongjong manatoras ni nama buat danak padidion parede mahita. Martangi yang mahita. Aliaman nami na di Banua Gicang. Narodo hami tujulom mabuan danakon. Saya si maroham. Jaloma danakong gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui maibana mangyahi hanguluan sogot. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu natoras ni nama puan danak sidi dionon tangi hokamu mahatan itu hatta Yesus lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akka sisianna podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasidia tu bagasan gorni debata ama anak dohot todi parbadia ajari hamuma ibana mangararuti saluhut nahu to nahoni tuhamu jala ingot ma sai dong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangisi na porsia dohot nididi dapotan hanguluan alaina so porsia hona uhum sogot tangi hokamu ma dohot hatani di batana tersurat di evangelium ni si Markus adong maakan nama buan danak Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akas sisian neima ibana nama buani jadi dong diida Tuhan Yesus sugu marohana didok ma luasamu ma akada danake rotuau unang orai hamu ai diakasi songonido harajaun ni debata jalan natutudo na hudokot tuhamu manangise pe anggo sosongo dana kibana majalo harajao ni debata tang bongo tibana tu si tungi di haul ma dana ki jape homa tanganna tu nasida la homa masu nasida tunga dibegi hamu atas si paingot atong hati dako kamu majo ha porsia munai. Au porsia atong
alusi hamuma hatana husuk utonot to hamu. Na parjulo di pangido hamu nuaing didion danakot tu bagasan nina hina porsiaw muna alusi hamuma. Beha nolodo hamu mamudai anak komunai asa diboto jala di ihuton nasida hatani debata alusi hamuma. Nolodo hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu ibana di Tuhatta Yesus Kristus alusi hamuma. Atok tapasa maibana tu debata marhite-hite padidion na badiay. Ale auro hasiel drianli si mare-mare. Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni Toddi Parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habumon tu bagasan ada jauh di debata rodi sadering di derengna. Amin. Jongjok kamu jongjok. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat hami dan ako tuho. Jala dijakon hodo ibana gabi anak komu marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nilelengna. Asi maroham dohot di natoras nida danakon. Sai pargugoy jala ajari maibana manugunugu danakon tuho asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Udul maham. Parade detasian nomor 147. Laos jongjong mahita saluk nakamangina. Saat maturung kami Yesus panggilan nami Tubuh itu sendiri Sayonon masakap nami Tapasa mapiliatta tu debata martangiang mahita. Ale debata manami nadi banua gicang. Wodo haroroan ni saluhut si lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalamutan dahami gudang ni selehon-lehon mito hami.
asalam girgir kami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami nadi banua kicang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomon ni roham di banua tongon, songon nadi banua kicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songopanisa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur konma damena tutodim. Tiamak kamanami nanami hami sian pangulani huriat tanamar hubas di minggu Ariano Pasahaton. Selamat hari Minggu Madita Salukna. Shalom.